ሻሎም ሻሎም ቤተሰብ እግዚኣብሔር ኣምላኽ፣ ከመይ ጸኒሕኩም? Hejsan Guds församling, Guds frid vare med er. ከምቲ ኩሉ ግዜ ቃል ሒዝና ንመዓልቲ ንመጽእ፣ ሎሚ ድማ ነዚ መዓልቲ ዝኸውን ናይ ህይወት ቃል ኣምጺና ኣለና። Och idag har vi kommit med det levande ordet för den här dagen. ሎሚ እንካፈሎ ቃል እትደልይዎ ብግዜኹም ዓድግዎ ዝብል እዩ። Och dagens ord, det är: med det tid ni har, erövra det ni vill ha. ኤፌሶን 5:15። I Efesierbrevet kapitel 5, vers 15. እምበኣርሲ ቅንያቱ ክፉእ እዩ እሞ ግዜ ዓዲግኩም ከም ለባማት እምበር ከም ዓያሹ ዘይኮነ ከመይ ብጥንቃቐ ከም ትመላለሱ ተመልከቱ። Se alltså noga upp med hur ni lever, inte som ovisa människor, utan som visa. Ta väl vara på den tid som är kvar, ty dagarna är onda. ርኢኹም፣ ግዜ ለባምን ዓሻን ኣለዎ። Tiden har människor som är visa och ovisa i det. ማለት ኣብ ግዜኦም ለባማት፣ ብግዜኦም ንህይወቶም ዘዋጽኦም ነገር ድገዝኡ እዮም። De som är visa i sin tid, det är de som använder tiden för deras bästa. ኣብ ግዜኦም ለባማት፣ ግዜኦም ንኽኾንዎ ዝደልይዎን ዝሓልምዎን ኣሕሊፎም ድህቡ እዮም። De som är visa i tiden, det är de människor som investerar sin tid i det de drömmer och längtar efter. ወሃቢ ግዜ እግዚኣብሔር እዩ። Den som ger tid, det är Gud. ኣመሓዳሪ ግዜ ግን ሰብ እዩ። Men den som förvaltar den, det är människan. ስለዚ ኣብ ህይወትኩም ገለገለ ዘይትደልይዎም ግዜኹም ሂብኩም ኢኹም ከምኡ ጌርኩሞም። Så de saker som ni ser i era liv som ni inte är glada över, det är ni som har gett tid åt det. ግዜ ብባህሪኡ ንዝሃብካዮ ንዕኡ እዩ ደምስለካ። Tiden i sin natur, den gör att du liknar det du ger tid till. ንሕሱር ነገር እንድሕር ሂብካዮ ሕሱር ይገብረካ። Om du ger din tid till något som är lågt värde, det ger dig det. ንኽቡር ነገር ተሂብካዮ ኸዓ የኽብረካ። Men om du ger det till något som är värdefullt, den hedrar upp dig till det. ስለዚ ኮይንኩሞ ዘለኹም ባዕልኹም ግዜኹም ዝሃብኩሞ እዩ። Så allt det ni har blivit till, det är det ni har gett er tid till. ገለ ኣብ ቅድሚ ስሞም ኢንጂነር፣ ዶክተር ምናምን ተጻሒፍዎም ዘሎ ስቕ ኢሎም ኣይኮኑን ኣምጺኦሞ። Vissa som har fått en titel innan deras förnamn, doktor, ingenjör, allt det här, det är inte som har kommit med en slump. ነዚ ስም እዚ ንኽኾንዎ ግዜኦም ወፍዮም እዮም። För att få det här titeln, de har offrat sin tid till det. ስለዚ ሎሚ ኣጠቓቕማ ኣምላኽ ድሃበና ግዜ ንፍለጥ። Så låt oss veta hur vi använder det gåva som vi har fått av Gud, som är tiden. እንተ ደኣ ኣመና ዌስት ንገብሮም ታይም ክበዝሑ እንድሕር ጀሚሮም ዝጠፍኡ ግዜ ብዙሕ ክሳራ ክንከስር ኢና። Så om det ökar i timmar som vi slösar i ovärde, vi kommer att gå förlorade. ግዜኹም ንትደልይዎ ነገር ጥራሕ ኣሕሊፍኩም ሃቡ። Ge endast er tid till det ni vill investera i. ሽዑኡ ግዜኹም ድማ ነቲ ትደልይዎ ነገር ገዚኡ ናትኩም ክገብረልኩም እዩ። Och då kommer automatiskt tiden göra att ni kommer erövra det ni vill ha. ኣብ ህይወት ክትኮንዎ ትደልዩ እትኾንዎ ብግዜ ጥራሕ እዩ። Det ni vill vara i livet, ni kommer endast vara det genom tiden bara. ክትኮንዎ ንዘይትደልዩ ነገር ሰከንድ ኣይትሃብዎ። Så ge inte en sekund till de saker som ni inte ens vill vara i. ኣብ ግዜኹም ለባማት ኩኑ። Var visa i er tid. ኣይትዓሽዉ። Var inte dårar i det. ንትበኽይሉን ንትሓዝኑሉን ኣይትሃብዎ። Ge inte er tid till det ni kommer få gråta och sörja för. ንትሕጎስሉን ንትኸብሩሉን ኣሕሊፍኩም ሃብዎ። Ge det istället till det ni kommer vara glada och bli hedrade av. ከም ለባማት ብግዜኹም ክቡር ውጽኢት ኣብ ህይወትኩም ኣምጽኡ። Var visa i era liv med det. ሻሎም። Guds frid.